Bueno, cuando hay un problema de ronquido es muy importante acudir al especialista para hacer una evaluación integral de toda la vía aerodigestiva superior, ya que podemos encontrar numerosas causas de este ronquido que el paciente no tiene consciente y que pueden requerir tratamiento tanto médico como quirúrgico o incluso de ambos tipos de tratamiento.